Aveva anche la tracqua di buona E va E fa un prezzo Buon momento Ecco qua Ehi, prezzo te E bello Ecco, ma già disciugnerci qua Voi bene l'acquaiole E trovo bene il prezzo dell'acquaiole Io non vedo Quello che fai E perché l'uomo la capa non sta aggiungato Mi sono scontato pure di metterlo Sai Che mi sto preparando tutto corretto E fa un prezzo Che tengo voi che mi scusate Tengo pronti Già dodici fazzole Passa fabbrine La ciusciata di naso e la borsa E fa un prezzo E non è già lì Viva, prezzo te Viva, viva, viva Viva, viva Viva, viva Prezzo te che stai scegliando a cuore Viva Viva Che bella Grazie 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 Grazie